Li koz enn kou, li arete. Introducing your champion. This little viper's got her mom's fangs. Ah! Level konbien? 6, 5 plus 5. 1161? Trust my sight. We must not go there. Ena beze la. Forget that. E Valkyrie la. Ouais. Ouais, nou pe al a 11 000 kill, twa, Valkyrie, li. Level 1161. Deja vu with you fighters. Sa ki apel dormi lor Apex. Prove your strength before the gods. Ouais, kan sa fer sezon dernie. Putain, ena beze la. Ou pa download zwe la pou plegne. Me sa bien. Sky and landing near me. Pa aparaman ena dimoun. First blood and it's Ay, ay, pi ena move bro. Be scan ta lor twa, scan. 47 touse andan, Chilgri. Contact. The ring is a far distance. 1 minute. Ta, li remains. Ariv laba. Mo kone, li mem ti pe vize. Frag out. Enn lot shield mov la. I've got an Evo shield here. It's cool. Level 3. Ouais, ouais, pran li la. Volt SMG here. Call 'em if you spot 'em. Bon, se grav. You're welcome. New kill leader. We're getting caught. What? Moving on the map. Recharging shields. I got you, friend. I need some help over here. Ya, donk, la. Oh. Incoming care package. I love loot. Half the care package over there. Vini ar mwa. Gotta hop up here. Hammer point. Taking a moment to heal. Atann, Romain. Vini. Eh, mo, sa, mo pa gagn li. Kote to touse? 23, shield mov li. Eh, non, anba la, anba la. Ouais, ouais. Li bwa, li bwa, li bwa. Li pe ale, li pe ale. Ba, sniper la, pa rive osi. Oh, atann, atann, atann. Ki fer, pran tir, ena pa desann pou mwa. Ouais, mo gras. How awesome was that rush? Ah, kouma to pe fer otan dega? For you, not so much. Move lisien, mo aim. La resevwar koudpwin. Mo dir, mo bouf la, me spammer. Mo anvi pran ponp la de. Gete mo lag la, si mo ale. Met enn zour ranpli, oubien enn semenn ou ris. Mari beze. Eh, to dir ki sa ti mikro kote ala dwa. Li pa pe fer la, si bann abone, e li pa kapav kit group la avan to ale, non, li ata. Pa kapav fer sa de bourik. Oubien. Ouf. Mo bizin kite, reinvite twa la, mo lavi. Me normal, group la ena zot. Wi, sa, to panse ki nou pran, nou gagn to traka, nou? Nou pa gagn traka, gogot, nou. E pa lanse la, mo revini. Ou bizin pey pou zafer ale. Ah, sa mem dwat, mo revini. La, la. Pa remarke mem li pa ladan. Peter li kouma bourik. Alo, alo. Alo. Ya, alo la, alo, tou ferm zot fes. Me ou ti pa bug? Ah, mo gagn problem isi, ah. Sak 2 zer edmi mo bug. Met enn antrennman enn kou. Kifer? Mo gagn nouvo info, mo teste son la, bon. Oh, man. Feels like I just walked straight out of the barracks from morning training. Using grapple. To pe pran fizi ki serti? Ah, mo anvi pran. Pa mo kone David, be. Ah, wi. Deza ki se son bon, li pe pran fizi. Ah, bek napa. Napa. Ay, sa bal. Sa bal, donk, mo dan mo gos, dan mo drwat. Ti devan mwa, ti devan mwa, ti bal devan mwa. Ah, bon, mo krwar. Ah, bon, pa dan base. Son la pou leze, mem. Me mont son an zeneral. Mo monte de. Speaker, se la. Enn garaz aster. Ale, ale. Taler pou enn live FIFA tou la. Kari 9 er. Ki res sa 9 er la. Be, kan zot pou aret zwe, mwa zwe inpe Fortnite, apre 16. Mwa fer FIFA. Ziska 9 er. To fini PS, to pou met duo la, non? Ah, ena letan la, se 2 er edmi la. E wey, Krish. Mwa ek Romain ti met enn konpetision desine. Wi, mwa, mo bliye zafer la net. Pou dir parti vokal la, ha. E wey, zot lavwa ki dan biz de foot la. Son zwe la bon, zot lavwa bon. Me mont son lavwa la de. Ay. Non, pa kestion mont son, me kan to pe koze, hein, son la dan biz. Koumsa, se enn lot inpon. Wi, li bizi, hein. Pran magazin iPhone la mem vinn kot ta de. Ah, ou servi sa touzour, enn lot koumans enn lot. Ah, me wey, wey, kan to pe koze, zafer la move bizar. Powered up and ready to go. Get ready to stitch 'em up. Ah, man, omwin sa kou la, mo tann dimoun bien dan mo drwat, sa la, dan mo gos. Mo bizin Brice, bizin Brice dan match la pou mo kapav zwe bien. Akoz omwin li, kan nou kapav rush tou dimoun ar li. Li kouma li pou, se rush tou dimoun. Li pa for, omwin li kouma li, li pou la, li pou la dan bann fight la. Li pou sove tou defwa. Samem ki zot manke, zot bizin koumans sove inpe plis. Zot tro res dan fight. To fou, mo sove, non. Kouma sa, mo res fight mem, me mo, man. Romain, zis enn deza. Netway to latet, fer koumadir to enn pro, fer koumadir to enn bon zwer dan zwe la. To zwe pli bien. Ou a fer koumadir, mwa, tou. Fer koumadir de fou, fou pa bon. First blood, and it's not us. Wonderful. Arc Star out. Shooting at me. Cracked an enemy. Grenade, watch out. Pale, pale, pale. Ena deryer nou la. Ale. Protez mwa, protez mwa. Ale. Non, non, non. Li fer me loot dousman, mwa, tou. Mo fer exekision, oli mwa. Sa mem li protez mwa. Ay, mo pa sa di, mo sa li kite. La, li kite, ah. Eh, sa di la, la, la. Pa bliye, kone tou moun la, hein. Ah, me kout inpe bal, sa. The ring isn't very close. 45 seconds. Anba. Eh, net anba. Zis anba nou la, sa sousol la, la. Heal twa de. Ah, li bien, li bien la. Give me a sec. Recharging shields. Wey, bann la devan mwa, devan mwa, devan mwa. Half the squads are Kas sa laport la. Throwing Arc Star. Sa, li bann la isi. Kas shield, kas shield andan. Touye de shield kase la, hein. Champion out. Hold tight, I got your back. Me non, mal papa, wi, ma abize. Dakor, mo ti kas sa pou la, mo ti donn kout pie ladan, mwa. Pff, ma arive sa, sa. Mo ti donn kout pie dan laport la. E, mo ena grenad, pa plis, hein. Pa plis, hein. Kan to ena grenad, to bizin rekile, twa. Ah, bann grenad, sa boukou la, atann. Enn ti bit, mo rekile. Wi. Mwa, mo manz tou bal la. Sa kou la, mo ete abitie ar sa kou la, me son la de gos, de drwat. Sa kou la, son la pouri. Son la pa bon, sa kou la. Sa kou la, mo abitie ar sa. Ah, ma, sa ki fer mo earphone la bizin kase. Earphone la ti parfe. Son la ti bon, sa la. Sa la, son la degelas. Ah, zame mo resi zwe avek sa bien, la. Move konplike gagn bon earphone kouma. Enn flashback inn pas dan mo latet la, mo rapel kan nou faze Overwatch. Chris pe fer Ultima Soldier omilie enn ron, apre mor. Enn dimoun ti player of the game, ah. Let's make some new friends and then destroy them. We'll win this thing together. Semper Fi or die. Select sa ti ena ankor. To ena Reef, Bloodhound, Gibraltar. Introducing your champion. Sa bann bom la, sa. Wi, mo gagn plin, tou le, mo se depi lot fwa la. Toulezour, anfet, touletan. Lor 10 match, mem pa enn, bizin met lor 100, ha. Lor 100 match, enn fwa, swa trwa fwa, zot vinn sef. Me zot sot enn plas zot mem. Lor 100 match, zis trwa fwa. Depi mezir tan la, zame sot sa trwaziem plas. Wi, zame sa sot. Omwin, sa ki bon, se ki, kouma sot enn plas, zot pa plengne akoz zot kone se zot fot. Ya, si, on fait un fusil la. Zot mwa. Tan ki zot pa plengne kouma mo pe desann, mo bien kare ar zot. Mem si zot plengne, mo bien kare isi. Zot ti pa met mwa sef. Avan ki mo aret met mwa sef. Non, me problem se to pa konn sote, twa. Mo pa konn sote. Get prosin match, met mwa sef pou fer bien ou gete li la. Li pou al sot pli dan fon kot pa pou ena dimoun. Oh, fou, ma fer la, mwa. New kill leader. Mo anvi fight la, mwa, mo anvi fight. Before the ring closes, we have time. Mont lao, nou koumans al touzour dan zone. Let's check out that way, friends. Ah, ki pe, ay, yo, fou, kouma son bal. Ah, zoli. Mo ena zis de ti shield, mo servi sa tou la, la. Mo ti pe la, la, mo ti pa bon, ti la. Wi, Chris, kan to pou rezwe Apex bien, zwe Reef avek mwa. Wi, twa, to bizin dir ki scan, parski zame to scan. To bani, to bani ar zwe enn scan. To bani ar zot. Zot pa fer pou twa. To pa enn zwe scan twa, to enn zwe fight ek sove. Samem ki to ete. To pe riye, Romain, nou parey. Se inpe kouma zwe Apex, se zis fight, sove. Eh, wi, ena shield gri la. I've got an Evo shield here. It's cool. Level 1. Care package being delivered. Incoming care package. I love loot. Nou ale. Nou pena bon shield, me kouma mo fer? Mo pena pouvwar mazik pou fer shield aparet. Care package over there. Nou bizin shield, nou gagn L-Star ladan. Nou bizin. Pou enn fwa, mo ti kontan gagn shield mov ladan. Vinn la. Ena fight ladan. Bon. Bon, pa dir bon, mwa, ala ka fer mwa. Apre, ena fime andan, apre vinn ar mwa. Kontourn bann la isi la. Ay, li deor la. Ah, pa fight, pa fight, rekile, rekile twa. Li pe rod so kamarad la, li ankor. Wi, esey anpes li, Réa. Ah, bon, sa osi. Pa crack. Bon. Non, deryer, non, deryer li. E badina, pas akote. Ta. Pa ale, pa ale. Ki res sove la? Wi. Li andan sa lakaz laba. La ti fini, ti fini so kamarad. Ay, so, tou mo pa problem. Ay la. Wi, fini li pran so shield. Wi, nou retourn laba, ena enn fight laba la. Atann, res la, res la, mo fer. Mo fer enn, ah, vinn la. Ah, mo bann lenerzi pe fini. Ah, ou pa kapav vinn. Mo res, mo vinn ar twa, mo vinn ar twa. Wow, looks like that was the last one in the squad. Vini, vini. Pa pas la, pa pas la, pa pas la. Ok, loot twa, loot twa. Atansion, ena dimoun devan twa laba, hein, kot sa laport la, la. Replicator in. Target spotted. Ok, pe vini. Vinn la, vinn la, vinn la, nou atann zot. Deki to tann bann la mont la, deki ouver laport, nou ouver, nou eklat zot. Vinn la, vinn la, vinn la. Atann. Go! Retourn, retourn. Non, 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 la isi. Atann, atann, kalme twa, kalme, kalme. E, de bwat la tou kase. Nice. E, dakor. One moment, gotta use the Phoenix kit. Ki mo dir, mo dir wait, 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 ou sa mo dir atann? Atann, atann. Ah. Eh, dan mo latet, mo demann koz angle. Ah, me bon, pou mwa osi, epi ena bann lenerzi la. Wi, mo osi remark la. Non, mo pran ankor plito. To ena bann lenerzi, sa non? Ah, pena, zis kat ena. Enn ti mizer la. Nearby. 1 minute till closing. Ena enn replikater par la, par la, la. Ena enn pe desann la. Ah, ena enn laba. Ready to fly on a zip line. Great, the ring is close. Less than a minute. Pou le moman, pa mal. Ah, pa mal ditou. To deza plan la. Eh, omwin to, nou fer enn ti sa. Enn ti timing, nou swiv. Enn, de, trwa, enn, de, trwa la, la. Trouve kouma ki sa Apex. Pran bann la par sirpriz. Nou mont lao. Let's explore this way. Aret avoy mwa mesaz. Mo telefonn pe tonbe, a sak fwa enn dimoun pe avoy mwa mesaz. Lucky us, we are already inside the ring. Monte lao. Wi. Care package incoming. Ena sa horizon ki'nn sove la, li ankor vivan, li. Ah, mo pou touye, be, fini sove la, ale. Ale, fini vinn pran kont so kamarad, ale. Enn dimoun la, ena enn pwin, ena enn dimoun la. Ena enn dimoun laba, zis kot mo pwinte. Ah, wi, li fight tou. Wi. Pou enn tigit fight sa. Wi, nou ale, nou ale. Ayo, manti, bann fini. Nou al par isi, trankil. Ah, nou gagn zot la, zot bizin vinn normalman. Only one other squad left. Avoy mo. Avoy to team laba, avoy to team laba. Old Painless knocking at the door. Deryer, deryer. Rant andan, rant andan. Bloke laport. E bal bien sa. Give my shield a recharge. Vini, vini. Mo'nn touche 80. Tou zafer pe blok mwa. Tou. Mo pe tap tou zafer depi taler la. Mari de pey sa. Pa kone konbien baraz ena dan fouti lakaz la. Isi dernie, mo pa gagn kont. Eta mo, mo si mo vinn degelas. Mo pe tap tou zafer ale mem la. Mari bizin fer top 1, mo bizin fer sa. Li fer top 1 la avan. Mo ti pe dir, ofet, taler, mo ti pe dir, atann, eski kan Krish ale, nou fer top 1 la, ti vinn ale anver. Mo ti fer plis zafer, mo fer bel zafer, mo ti abize. Tou bal mo tire, a sak fwa to devan mwa, mo tir bal, preske tou mo bal al lor twa. La ki mo fer la, mo aret zafer la, ouswa mo atann mo revini? Ebe, aret zafer la, mo bizin twa. Ebe, ale. Mo aret zafer la. Ti bizin enn zafer met poz, non? Ti pou pa. Ale, ba, mo revini, mo sa, mo ser.